Ил Дархан салайааччылаах рабочай бөлөх Хабаровскай край Охотскай оройуонугар үлэлээтэ. Саха сирин делегациятын үлэтин сиһилии Александра Хлопкова сырдатар. Егор Борисов салайааччылаах рабочай бөлөх сырыытын Булгин нэһилиэккэ баар Ленин аатынан холкуос балыгы астыыр собуотун үлэтин билсииттэн саҕалаата. Оройуоҥҥа балыктыы илик буоланнар бу күҥҥэ собуот үлэтэ тохтоон турар. Атырдьах ыйыттан биир ый устата манна күҥҥэ ортотунан 500 тонна балыгы бэлэмниэхтэрэ. Балыктыыр кэмҥэ колхоз үлэһиттэрин сэргэ 160 киһи вахтанан наймылаһан кэлэн үлэлиир. Завод у нас сезонный, он здесь работает у нас на селедке, то есть нерестовая сельдь, мойва и лосось. То есть это с мая по август месяц мы занимаемся. Здесь перерабатываете? Да, это приемка, обработка, морозка. То есть это полуфабрикат. Сэбиэскэй кэмҥэ Охотскай муора кытылыгар балыгы астыыр 35 тэрилтэ баар эбит буоллаҕына, бу күҥҥэ соҕотох собуот эрэ ордон хаалбыт. Булгин олохтоохторо сүрүннээн бюджет тэрилтэтигэр үлэлииллэр. Ас-таҥас ханнык баҕарар кытыы нэһилиэккэ курдук сыаната үрдүк. Килиэп 65 солкуобайынан сыаналанар. Биһиги бу сырыыбытыгар дэриэбинэҕэ биир да ынаҕы, сылгыны көрбөтүбүт. Травостой у нас очень много травостоя, и можно было столько скота прокормить. У нас была богатая ферма, и мы обеспечивали, три поселка обеспечивали близ, близлежащие. Дорогой корм, дорогой корм. Корм завозить вот мне это самое. Салгыы рабочай бөлөх оройуон киинигэр Охотскай бөһүөлэгэр үлэлээтэ. Манна 3 тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Охотскайга республика Ил Дархана Егор Борисов уонна Хабаровскай край губернатора Вячеслав Шпорт бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттаатылар. 2020 сылга диэри икки ыаллыы субъект социальнай, атыы-эргиэн, наука, культура хайысхаларынан ыкса үлэлиэхтэрэ. У нас появились очень хорошие такие связи горизонтальные с Хабаровским краем. Традиционно получается, потому что это, во-первых, наш сосед на юге и на востоке. И это сосед является сегодня для нашем представлении якутян, это центр всего Дальнего Востока, где мы получаем любую информацию, включающую которая связана с внешней деятельностью, все это проходит через Хабаровск. Поэтому мы сегодня с Хабаровском должны и обречены быть вместе, чтобы решать судьбу развития Дальнего Востока. Регион салайааччылара Айаан Майа хайысхатынан суолу тутууну туруорсалларын эттилэр. Икки субъект Айааҥҥа диэри суол тутуутун Уһук Илини сайыннарыы федеральнай тосхолугар киллэрэргэ үлэлэһэр. У нас сегодня необходимо развивать нашу инфраструктуру вот в этих северных районах, а если нет дороги, как ты ее разовьешь? И вот тут у нас общий интерес. Если мы протянем дорогу с Якутии через Нелькан на Аян, и там сделаем порт хороший, который будет и там по дерево переработке работать, и будет работать по вопросам угли добывания. Дальше есть еще и газ, и нефть, там много вопросов сопутствующих, которые сразу же пойдут. И обратно мы можем поставлять наши продукты. Охотскайга Хабаровскай край Аяно-Майскай, Охотскай уонна Саха сирин Уус Майа, Өймөкөөн, Алдан улуустарын сайдыыта диэн төгүрүк остуол буолла. Биһиги улууспуттан Өймөкөөн улууһуттан атына диэн именно бу манна балык эрэ промышленноһа баар эбит. А так була тыа хаһаайыстыбатын кэннэ ити промышленность өттө көмүс хостооһун эҥин барыта биир эбит. Ону була ити соотношениетин бэйэм ити төгүрүк остуол бириэмэтигэр көрөн көрдүм. Холобура 700 киилэни хостуулар оннор 4 миллион налог төлүүллэр эбит. Ити ол систематын эҥин ити манна баһылыктары кытта олорон кэпсэтиэхпин наада эбит диэн санаатым. Иккиэн икки регион бииргэ үлэлээн, Россия федеральнай органнарын кытта бииргэ үлэлээн бу холобур олово проекттарын хайыннары уонна хаҥардатыы диэн буолар. Иккиһинэн лесопромышленный комплекска эмиэ совместный проекттар баар буолуохтарын сөптүн вопростар эмиэ дьүүллэстибит. Уонна үсүһүнэн эттэххэ бу тыа хаһаайыстыбатын проекттарыгар бастатан туран таба иитиитин вопростары. Саха сирэ уонна Хабаровскай край аҥардас ыаллыы сытар эрэ субъект буолбакка, история чахчытыгар олоҕурдахха былыр-былыргаттан биир интэриэстээхтэр. Онон бу көрсүһүү социальнай-экономическай суолтатын сэргэ икки регион доҕордуу сыһыанын күүһүртэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэ бу иннинэ 2011 сыллаахха түһэрсиллибитэ. Александра Хлопкова, Вадим Ганкевич, Саха телевидениетэ, Охотскай.